Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel. To hambai jaga jaga ani video like rwkha, comment khaikha, subscribe khlaikha. Chini Bangladesh ni Tripura bororokno nwng je aswk support khaikha, nwngno hambai khaio, bwkhatwi rwgwi, hamjakma rwgo. Tabuk chini Bangladesh thaio Pradhan Upodesta khairwjak Nobel Bijoyi Doctor Yunus, Professor Orthonitibid bono. Bo chini Bangladesh thaio tabuk kuno sorkar kwrwi, ain kwrwi, omtwi hai poristhiti cholio. Chwngbo kiri kiri ma tong do phele. Chini Bangladesh ni Tripura bororokno nok aswk support khaino, tarpore aswk nongni oi janga ta chwngno phaidi hinwi invite khaio. To ang kolpona bo khaijiya, thik tongo nok support khaino sio, but ang ekdom believe khaijiya de nok aswk chwngno support khaino hinwi. To abai khaioi future daio bo nokni oijangni Tripura bororok, tarpore chini Bangladesh ni ijangni Tripura bororok joma khaioi arai khai unity khai tongthai phele kam bai hamya daio arai khaioi paseo support khaioi tongdi phele joma jori baksa khaioi chwng Tripura bororok. Ani o video daio comment khaijak je pahari tani hin, tani bagwi hin Tripura, Tiprasa hindi hinoi thik tongo nongni kok chaya ya omo. Tar ang nongno kisa ang explain rwi sagano je ang tani bagwi pahari hinka. Chini Bangladesh daio pahari mane all indigenous people no bujaio. He, chwng Adibasi pahari bujaio, odaio Chakma, Marma, Tripura rok tongo. To o churuk no chwng pahari rok hino chini Bangladesh daio Adibasi rok hino. To ang o video go samani wngkha Sena Bahini rokni under o naki khai rwthai bo, bongni yaktwi khai sason khai rwthai bo. To omni bagwi se arai khai samani je chwng mising lai tabuk i poristhiti daio chwng mising ya to. He, chini chwng bai baksa chini indigenous people rok Chakma, Marma, i Tripura bo churuk tongo, he. To ang ani bagwi, chini bagwi mising kok sakai lai wngwlak, chwng bai baksa chini je Adibasi bororok, Chakma, Marma, chwng je tong bo churuk nang support rwgwi se ang kok sao, chwng churuk ni bagwi se kok sao, chini mising lai nai khai wngwlak. To tabuk poristhiti emon je churuk kiri kiri lai se tongo. Sheikh Hasina ni poton wngkha, timo wngkha de Awami League sorkar imo, Awami League party imo. Chini Tripura ni MP Bujendra Lal Tripura bini nok lai, chini nok bai kisa kore se Khagrapur. To bini nok sogwi pairwjak, sontrasi rok phaioi hamla khai paijak, bini nok rok sokjak, tarpore aro kabang Tripura je i Awami League daio, i party daio, i sorkar daio tong chini je Tripura bororok je Awami League khai bongni nok rok bo sokjak. He, ang khai Tripura, he, ang khai Tripura, chwng tabuk indigenous people ang tabuk. Ang bai baksa aro kabang tongo, Chakma, Marma, bororok bo ani kosol hai khe kiri kiri tongdo. Tang ani mising lai kok sakai wngwlak chini Bangladesh daio, chwng bai baksa baksa bongbo tongo, bongno bo twi twiwi chwng joma khai arai khai baksa khai ma tongo. To omtwi hai khe PM kwrwi kho, future daio nirbachon wngno wngwi PM rok bo khaini naini no lagwi se Hindu borokno tabuk nok sokjak bongni, tarpore bong ma khaljak. Ang net daio bo nukmani bo India ni border oi janga ta khalwi thani naijak. Ang bo upset nangjak. Chwng tabuk jodi kok kaisa bai finish khaio hinkai omno samano je chwng tabuk motamuti chwng safety daio lai tongo, but chwng tabuk kiri kiri tongo. Lai sodor bisingo se tongo. To ang tarpore bo sio news rogo phaio je o pahar bisingo, he, pahar bisingo go je borok Tripura bororok tong, tini chini bororok tong, bongni jaga rok soio, bongno romwi twilang thango. Arai khai bo ang khanago, iro tongo, sodoro tongo thani ang safety, kintu ang ani no ang tamni bagwi, he, ang chini bolongni bai bo ang uansugo, je bororok pahar daio tong, he, pahar daio onek hapung kuchuk kuchugo bo chini bororok tongo, bok bisingo akhi tongo, to bisingo je arai khai Sena Bahini rok bisingni borok tong, bok bai baksa arai khai chaya khaio, tang imorok no manaki Sena Bahini rok se arai khai khaio, arai khai se khanao. Bo Sena Bahini rok hai kaisa khai tai. Chwng tabuk safety o tongo bo samano safety o kwrwi ahi samani suru thike ani vlog nai video nai borok sio je ang le family vlog se khaio he. Ang amtwi rajniti kambo manjaya, ang amtwi jate news akhi sanani rajniti ang omno ekdom, ekdom, ekdom kam manjaya. Ang chalabo lakh lakh rajniti khainai borok rokno. To ang kha family vlog khaio ani poribar no lagwi, ani ang phunugo ang borok barai, ani personality, ani bektitto, ani choritro, ani achar acharon barai ang omno se phunugo. To hambai isuk le ani kok, ang nungno jesuk hambai hinno aswk kom ongno, nungno ang nungno all ang nungno respect khaio je nung isuk chwngno support khaikha chini borok rokni bagwi wansukha je barai khai tung, tang khai tung. Ang mane ang believe khaijiya, kolpona bo khaijiya je nung aswk chwngno support khaino o jang tongoi. To nokchwrwngno all respect khaio ang je are khai support khaidi future dayo bo chwngbo nungno are khai support khaino. Nokbai chwng joma khai Tripura borok rok are khai unity khai tongno. To thank you so much, jara jara video no naikha, like khaikha, comment khaikha, to hambai, thank you so much.